Tidamvanso kunena kuti Yesu akutchulidwa kuti ndi mwana wa Mulungu komanso ndi Mulungu amene. Mafunso amene Imam Ibn Qayyim adawafunsa oti munthu angomuthandiza kuganiza mzeru siyani zowana Akorinto 4 verse 200, kuti munthu tisalimbane ndi zimene ena ake sakuzimvetsetsa bwinobwino. Nzeru za munthu ndaku zimene zimatha kumulozera munthu kuti choonadi ndiye ndi iyi, uku nkusochera. Munthu sangamakuwuze kuti msewu si msewu wamagalimoto, ukuona zinthu za magalimoto zili pamenepo. Tsopano zinthu zachokera kuchokera kutiko? Imam Ibn Qayyim adapereka mafunso kunena kuti, kumbukirani kuti nkhani si ya comparative, tikupitiriza mutu wathu. Aubad almasihi lana sualun, e ino anthu amene mmampembedza Yesu, ife tili ndi mafunso. Anali mafunso okwanira 10 ngati sindikuyiwala. Nuridu jawabaha liman waahu, ife tikufuna mayankho ake kwa amene angawamve mafunso. Mwina ndingofunsa mafunso atatu kapena anayi, mafunso amene ukena kuti werukepo. Ife timati Yesu sadamwalire, ndiye amakhulupirira kuonjezeranso kuti atamwalira anauka kuchokera kwa akufa. Kumbukirani kunena kuti ananena pachiyambi kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu komanso ndi Mulungu amene. Ndiye akukhulupiriranso kuti Yesu anamwalira komanso anaukitsidwa kwa akufa, pamene ife amene tikukhulupirira kuti Yesu si mwana wa Mulungu komanso si Mulungu, tikunena kuti Mulungu Yesuyo sanamwalire komanso sanaukitsidwe kwa akufa. Kodi magulu awiri awa ndi ndani mwa iwowo amene akanapotoka muzikhulupiriro pakukhulupirira kuti Yesu ndi Mulungu? Amene akunena kuti Yesuyo sanamwalire, kusonyeza kuti Mulungu anamukweza. Zikupeza Asilamu zikutero, sichoncho? Sanamwalire, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Allah anamukweza kupita kwa iye. Koma ngakhale zili choncho, tikunena kuti si mwana wa ndani? Wa Mulungu. Ndiye amene amakhulupirira kuti Mulungu anamwalira, Yesu analawa imfa. Kodi magulu awiriwa amene anayenera kukhala ndi zikhulupiriro zopotoka mwa Yesu ndi ndani? Pamene mungaone kuti zinthuzi ndithu za Chisilamuzi sizingotengera munzeru iyayi, zikuchokera kufotokoza kwa Allah tabaraka wa taala, chifukwa nkuthekadi kuti anthu amene ali moyo pa nthawi imeneyoyo anaona zonena kuti Yesu wapachikidwa, anaona ndi maso awo zimenezo. Koma Mulungu mu Qur'ani akufotokoza uzindikiri wake. Allah adafunsa mu Qur'ani kuti qul a antum a'lamu amillah. Muhammad, tafunse kunena kuti kodi inu ndi amene mukudziwa bwino za nkhani zakalekale mmene zinachitikira, kapena Allah ndi amene akudziwa bwino? A antum a'lamu amillah, inu ndi amene mukudziwa bwino kapena Allah ndi amene akudziwa bwino? Ndiye Mulungu akufotokoza za nseli zimene anthu sanazione ndi maso, kuti sikuti adampachika iyayi, tinatenga maonekedwe ake ndikuyika pa munthu wina, ife nkumukweza. Uzindikiro umenewu, vomerezani Asilamu kuti anzathuwo siunapeze, koma Allah tabaraka wa taala anatifotokozera mmene zinthu zidakhalira. Ndiye Ibn Qayyim rahimahullahu taala anafunsa funso, tikubwereranso tachoka ku Qur'ani kuja. Aubadu lmasihi lana sualun, eya ino anthu amene mampembeza Yesu, ife tili mafunso, tikufuna mayankho ake kwa amene angawamve. Idha mata almasihu, idha mata alilahu bisum'i qaumin amatuhu fama hadha alilahu. Ngati Mulungu, sanena kale kuti Yesu ndi Mulungu, anamwalira ndipo anaukanso. Ngati Mulungu adamwalira kamba kandale, uchigawenga, upandu wa anthu ena ake, mpaka na anthu kukwanitsa kumupha Yesuyo nakhala kuti iye ndi Mulungu, ngati anakwanitsa anthu kumpanga chiwembu Mulungu, Mulungu nkumwaliradi, kodi Mulungu amene ngotani? Funso nambala 1. Ngati Mulungu adamwalira kamba ka chiwembu chimene anthu adapanga, mpaka chiwembucho nkumukhuza iyeyo nkumwaliradi, kodi Mulungu amene ngotani? Mulungu wofoka chotere wa mtundu wanji? Ngati atayankha kuti Mulungu anachita kufuna kuti zikhale choncho, mwini wakeyo andichite. Funso namba 2. Wa hal ardauhu bima faaluhu minhu au bima naluhu minhu. Kodi iwowo Ayudawa pazimene adampanga Mulungu kumpachika kumupha, kodi iwowa ntchito zimene adapangazi zidamusangalatsa Mulunguyo? Azakuwuzani kuti sizinamusangalatsa, chifukwa zinakhala ngati zimamusangalatsa sibwezi iwowa akudana ndi anthu amene anamupha Yesuyo. Mmene mwanena kale kuti Mulungu anachita kufuna. Fahal ardhahu, kodi iwowa pazimene adapangazi pamupha Yesuyo Mulunguyo zidamusangalatsa? Ngati mutanena kuti sizinamusangalatse, ndiye tikunena kuti idhan faquwwatuhu, mphamvu za Allah, mphamvu za Mulungu wophedwayo ndizoposera amene ali wokuphayo. Ngati sizinamusangalatse, ndeti anakwanisa, anali wokutheka kuti akanadzipanga defend chifukwa ndi Mulungu. Ngati sizinamusangalatse, ndiye kuti anayenera kuzipanga defend chifukwa ndi Mulungu. Koma ngati zinamusangalatsa pazimene adampanga, ndiye kuti fabushirahu mnalu ridhahu, mafuno abwino apite kwa anthu amene anamupha Yesu yemwe ndi Mulungu wawo, chifukwa choti anapeza chisangalalo cha Mulungu, anapanga zimene Mulungu adafuna. Si choncho kodi? Funso number 3. Funso number 3. Kaifa ataqa albatanu hamla alilahi, pakutenga kuti Yesu ndi Mulungu, kodi mimba idakwanisa bwanji kunyamula munthu amene ndi Mulungu pamene Yesu kwana nani ngati amanena pamoja? Mimba inakwanisa bwanji kumunyamula Mulungu mpaka miyezi 9? Malo mmene muli mdima, malo mmene muli magazi, muli zinthu zonyasa, zikanapanda kuti Mulungu sanayike umoyo wa Mariya, ndiye kuti Yesu mmimba abonso nkutheka kanamwaliranso. Ndiye kuti amakhala umoyo kudzera ku moyo wa cholengedwa cha Mulungu yemwe ndi Mariya, nkumadya kudzera mzimene iye akudya, ndi kumapezeka kuti cholengedwa cha mkati mwa mimba yake chikukhala ndi moyo. Mulungu anakwanisa bwanji kukhala m'mimba mwa mzimayi kwa miyezi yokwanira 9? Atanena kuti Mulungu anachita kuzifuna, tavomereza. Nankha inakwanisa bwanji nthaka kufumbata Mulungu mpaka mausiku atatu? Kaifa ataqa alqabru dhamma alilah, manda anakwanisa bwanji kumfungata Mulungu mpakana mausiku atatu? Pajana nakuti anauka pasiku cha amati anauka pasiku la chani lachitatu. Ndiye manda anakwanisa bwanji kufungatira Mulungu pansi pa mdima mpaka na mausiku atatu, pa nthawi imene Mulunguyo adali pansi pa nthakapo? Kodi ndani amene amayankha mayankho awoyitana omwe amadwala? Wonse omwe amayitana akadwala, Mulungu nthandizeni, Mulungu yali pansi pa nthaka. Nthawi imene Mulungu anagona pamenepa, yemwe amayitana, yemwe amamva kuyitana kwa anthu olira pa nthawi iyi adali ndani? Wa kaifa ataqat alhadidu, nankha zisulo misomali inakwanisa bwanji iyoyo kuloka khungu la Mulungu pamene angakhomere pa mtanda? Wa kaifa ataqat alkhashabu hamla alilah, nanga matabwa chimtanda chija chinakwanisa bwanji kumunyamula Mulungu yemwe adalenga kummawa ndi kumadzulo, yemwe adalenga kumwamba dziko lapansi? Chinakwanisa bwanji zimenezo? Zimenezo kuzika munzeru mwa munthu muzayikapo x kuti nzosatheka zimenezo. Nzeru za munthu zimuso zimenezo sizingatheke. Sopano tu nkhani yonseyo nchifukwa chake chiphunzitsa Quran pazimene timakambirana apa zija chili chokwanira. Tikusiriza kunena kuti Allah Rabbil Izzati wal Jalal mu Qur'ani amakana ayahsabu al-insanu an yutraka suda, kodi munthu akuganiza kuti angolengedwa ndi asiyidwe osalamulira zochita kapena kuletsedwa? Akuganiza kuti tingomulenga akaenda timaluwa choncho? Allah adanenanso mu Qur'an, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bilhaqqi, sitinalenge thambo lakumwamba dziko lapansi ndi zimene zili pakati pake mumasewera, sitinazipanga zimene zikupatula mushoonadi. Maulama amatanthauza kuti choonadi chake ay alhikam walghayat almahmuda, Kukhala ndi cholinga kuti izi ziyende kukhala chonchi chonchi mpaka mapeto pake. Pachiyambi tinafunsa mawu, ngati mukumbukira, timati kodi kuchidziwa chinthu ndi kumva zokhuza ndi chocho kapena kuchiona? Inu phiri momwe muliona limene lija mukhoza nonse kuliona kuti ndi phiri, koma tiyerekeza kuti munthu sanamve kuti phiri ndi chiyani, akungoyenda ndiye waona chokwera chokhala ndi kuti chili ndi mitengo miyala. Kodi akazamfunsa siku lina womfunsa anangochiona ndipo zinathera pakuona ndi maso ake okha? Kodi wofunsa akazamfunsa kunena kuti kodi phiri ndi chani, mundimvetse kuti anangoona ndi maso sanafotokozeredwe, ndi akazanena kuti phiri ndi chani adzafotokoza? Sangafotokoze. Koma maso ake adachiona koma sadachidziwe. Koma amene anaona kapena amene analongosola kuti kuuzidwa kuti mukaona chinthu chokhala ngati chololo cha mitengo ndi miyala chachikulu kwambiri chachikulu, limenelo limalitsa kuti ndi phiri. Kodi akazabwera kuno nkuyang'ana kumadzuloko ndikuona zimene zija kumfunsa ndikumuwuza kunena kuti chimene ndi chani, kodi sangane kuti ndi phiri? Azanena wadziwa bwa, chifukwa anawuzidwa zokhuza ndi mbiri zake, si choncho? Kodi takbir! Anawuza zokhuza ndi mbiri yake kuti chimakhala motere motere, koma sadachione. Akasachiona asachidziwa. Nchifukwa Mtumiki amauza masahaba kunena kuti ala zindikirani, inna rabbakum laisa bi awar, mbuye wanu sikuti ndi wang'ala diso iyayi, si wa diso limodzi. Kusonyeza kuti Mtumiki sallallahu alaihi wasallama amafuna kuti Asilamu adziwe kuti wina wake akasazitana kuti ine Mulungu, otakhala ndi mphamvu za mtundu wanji nakhala diso limodzi, amene si Mulungu. Inali ngati yokhona ndi Dajjal. Allah mu Qur'ani anazifotokoza mwini wake momveka bwino kuti iye ndi ndani. Mtumiki anafotokoza zokhuza ndi Allah tabaraka wa taala kuti Mulungu Allah tabaraka wa taala ndi ndani, amene angabwere ndi nzeru zake ndikumafotokozera kuti Mulungu ndi wotere ndi wotere, wallahi azasochera mpaka na atabwera Allah ndi Mtumiki azafotokoza kuti Mulungu Allah tabaraka wa taala ndi ndani. Takbir! Falidhalika, pachifukwa chimenechi mukuyenera kuti anthu inu muthokoze Allah tabaraka wa taala pakupangani kukhala Asilamu, chifukwa Chisilamu chokha chimene chimayika zinthu pazokha. Baibulo limamulenga pamene paja anaphatikiza zinthu 4, muli zine zimadalankhula Mulungu, zimadalankhula anthu wamba, zimadalankhula Mtumiki wa Mulungu, ndi zina zabodza zimene Mulungu ngakhale Mtumiki wa Mulungu sadalankhule. Pamene Chisilamu chinagawa, tili ndi Qur'ani payokha mopanda mawu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndati ndi mahadith payokha wopanda mkati mwake zolankhula za sahaba aliyense olo wina aliyense. Hadithun marfu, hadithi imene ikunena kuti Mtumiki adalankhula. Ndiye tili ndi mbiri za Mtumiki sallallahu alaihi wasallam pazokha, history. Ndiye tili ndi malamulo achipembedzo, fiqhu ndi zina zonse zimene Chisilamu sizimasakaniza zinthu iyayi. Ndiye Asilamu aja amanena kuti chifukwa Asilamu samawerenga Baibulo, mmanena kuti ndizoona ati simawerenga Qur'ani, amatero right? Amati Asilamu samawerenga Qur'ani. Ino ndikuvomereza kuti simawerenga Qur'ani. Mukanakhala kuti mmawerenga Qur'ani ndikumayimva Qur'ani, simukanakhala situation yanu mmene inu Asilamu lili lero iyayi. Amene angakhale bwezi wa buku la Qur'ani, sizingatheke kukhala tsiku lonse kummawa mpakana kumadzulo osampembedza Allah tabaraka wa taala. Amene amakhala kulenga buku la Qur'an sangakhale ofoka ngati mmene inu mulilimu. Al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu wa yanqus, imaonjezeka nkupungula, ndizoona. Koma nkhani yoti ife Asilamu Qur'an sitimawerenga, si tonse, koma ndikuvomereza kuti anthu ambiri Qur'an samawerengadi, moti ola apatakhala kuti munthu amfunso chimwene tanena mu Qur'an verse imene kulongosola. Kuti Mulungu Allah tabaraka wa taala ndi mmodzi yekha, sanabereke, sanaberekedwe. Azikolakola penepo mpaka ndikafunsa kaya shehe tali nani, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad. Koma kuwafunsa mtakuwa ni awa kodi pamenepa vesi lake liya, ndikafunsa kaya shehe, chifukwa chakuti simmakhala serious ndikhani kukhoza mtima Mulungu Allah rabbil izzati wa jalal. Chifukwa cha nthawi ndikusiyeni manja mwa Allah tabaraka wa taala amene sataya chimene wasungisidwa.